Thwimani ulo Borokni mang bahake thangwi basanai khajini takhuk tei bukhuk chong o ha sakani joto borok no kathang tongnani muchungjago. Bible ni bisingtwi chung sawi mano kaitor bebak borok nono mothangnani muchungjago. Aboni bagwi bo lama kaisa snamkha ilim bago Jisu hai hinui sawo John chapter 14 verse 6 angno lama angno kubui ei angno mothangwi tisanai ani bisingtwi phaya ke khorok saphano aphani aro phaimania ake tabuk Jisu no poitok khlaima bisingtwi tai Bible o dagima rok no kathar ke palaimani bisingtwi Thwimani ulo ewaisa mothangwi tisajaknani lama tongkha ake kaitor o sungsarni joto borok no motangnani tai mothangwi tisanani bagwi bagwino bini songdiri sajlana Jisu Kristo no o ha sungsaro rohorkha kia bono poito khlaya hingke borok majra berjagwi omorna Bible na khe chung sawi mano Jisuni yakni a mothangwi tisanani phanno bini yagono tongo John chapter 10 verse 29 na khe chung abosrai jake sawi mano bini yakni a phanno seki mannai khorok saphano ri o hayongo buya tei chukna hawo buya kaitorle tewaisa ha ketal bai nokha ketal snamnai Jisuno poito khlai bini dagi matui tongnai rok hwipano Jisu tewaisa phaipurwo thangwi bachanai ha ketal bai nokha ketalo hwiphlaiya langma manui borok tongwi mannai hake Jisuno subai hinui gosiwi kaitor no khulumnai rok bini langmani bijabo bumung pisajaknai bini langmani bijabo bumung gonang rokno Jisu tewaisa phaipurwo mangkhorni thangwi bachanai tabuk ongmani tini mang ongkha thwiblang mang tei waisa thangwi basa Thwimani mang ongkhe abo pholani mang ongnai o sungsarni mang ongma haino muthangwi tisajakproni mangbo tongnai phia o kokno muito narekdi poito krirok selengma singsa samung khlainai rok danda baji phunuknai rok borok butharnai rok buitala buitali ungnai rok khamainai rok bebagono tatal rok muthangwi tisajagla abono karui khajini takhuk tei bukhuk song mare kiching song nok hayong bai hayong no snamnai seno se khurumdi kaitor no kiridi bose no mothangwi bo mano ei buthari bo mano mangno simi buthari mannai rok no ta kiridi tamni hinba borok chini pholano buthari mania tamni hinba kaitor se mangno bosnamnai sa tei pholano bosnamnai sa kaitor Thwiblang borokno mothangnani bagwi chini bini sajla Jisu Kristo no kroso thunani bagwi rohorka tei Kristo bini sajla kroso thunani bagwi gosika bo kroso butharjakmani ongkha o bini majrani bagwiya chung bebakno chini sumchok ni bagwi se bo ma thunani nango chungno mothangnani bagwi se bo ma thuyo borok kuthui bahaike thangsa phirnai aboni soi sinani bagwi Jisu bo sakno saltamni salo thangwi tisaka bo thangwi basamani abo o sungsani bahan buthini phan baiya soi chungno snamnaisa kaitor bini phan baise